Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV17. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV17 fait un bruit bizarre et perd de l'aspiration, cela peut être dû à un cyclone encrassé ou endommagé. Ce problème peut réduire l'efficacité de votre aspirateur et, si vous ne le réparez pas rapidement, cela peut entraîner des dommages supplémentaires à l'appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'un chiffon propre et d'un nouvel ensemble de cyclones compatible avec votre Dyson SV17. Pour commencer, assurez-vous que l'appareil est débranché. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'aspirateur. Faites attention aux vis, car elles peuvent être très petites. Une fois les vis retirées, soulevez délicatement le couvercle pour accéder à l'intérieur. Vous verrez le cyclone, c'est le composant qui semble avoir des débris ou qui est endommagé. Pour le retirer, déconnectez les câbles qui y sont reliés avec précaution. N'oubliez pas de noter l'emplacement des câbles pour faciliter le remontage. Une fois les câbles déconnectés, vous pouvez retirer le cyclone en le tirant doucement vers le haut. Assurez-vous de ne pas exercer trop de force pour éviter d'endommager les pièces adjacentes. Prenez le nouveau cyclone et installez-le en le glissant dans son emplacement, puis reconnectez les câbles en suivant vos notes. Avant de refermer l'appareil, vérifiez que tout est bien connecté et en place. Ensuite, remettez le couvercle et revissez les vis en veillant à ne pas trop serrer pour ne pas endommager le plastique. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement le cyclone et de vérifier s'il y a des obstructions dans le tuyau d'aspiration. Cela garantira un fonctionnement optimal de votre Dyson. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.